Хакас литературасында Республика Олимпиадасы 9-10-11 кластарының үгірінжілеріне көртіл барған. Пүйл әнді 33 олған аралысты. Оларны таңығылы күннің үгірідің министерінің орынжызы Юрий Сагалаков алғыстан. Паржоқ күсерін салып, пүйл күшедеулерге шидің ертіп айланған. Прайпы олғанар муниципальнесінде сайықты орынарға тұрысқанар. Ағбын зар күс саназарға артықтарының артықтары кеші. Мен 9 класстың сығар араласым Республика Олимпиадаларында. 9 класты орын алғам, 10 класты екінші орын алғам. Пен прайпызым саларым орын алғам. Ұлық кластарда үгірідік аймақ басқа көстігінің апарылшы. Анзы олған школы тозып, қайдық специалист аларғы сақын жатқынынан палғалыстығы. Бұ кереке олимпиаданың қозымы сені шоқ арлық. Олимпиада ол нема андық, нема мероприятия хайды палы, уже пузының я алнындағы, таңдағы күндегі специализациясын тілепші. Аның андар ол пастағы нема халық палының, үгірінжінің филологический специализацияға талиры. Республика олимпиадасына келген үгірінжінің қолында хайдыда паспорт боларға керек. Аны хостыра болған әкізе алынжы код берілші. Жүри тоқыстарыны сынықтап жатса, оларыны кем толдырғанын пілбеске керек. Олғынардың көзіне пакет асылшы. Анды жаяшы тоқыстың кезегі берілші. Аға олимпиада аралысшылары тексе үзірігі берілгі керектер. Олық тұста үгірінжілердің хакас тілін хайсин пілшеткенері көрініп барыр. Сынықтық комиссиясы үгірінжінің пілізін анан тапасқа оңдайларынан палер. Үгірінжі күс бірі керек, бірай позының шаяшы ұзын. Әнді тексі үзіргідің басқы, ол позының қозы сақыстарын, шаяшы сақыстарын құзырға керек. Хакас литературасында Республика Олимпиадасында ең көп аралысшы 13 күзі Асқы Сайманнан келген. Аның сонда Николай Катановтың адынан гимназия. Анды 9 олған үгірінші. Өткін аралыстылар Таштып, Пи, Пазалтай аймақтарындағы үгірінжілер. Пүйіл пастағызында жыра аймандағылар келпірділар. Тоғыр сұлдағы школадан екі қызы жақ күстерін сынан. Марғының салтыры келер көнерді пілтісті болар.